Nā, hei tā te kāwanatanga, kei te whakatū ratonga pūtea pāpori hou rātou, ā, mā taua ratonga ka puta he hua ki ngā tāngata o tēnei whenua e noho whakaraerae ana, e noho ana rānei i roto i te uauatanga. Nō te ata nei, ka hui te Minita i ngā Take Pūtea a Nicola Willis ki ngā pakihi nohinohi ki roto i Te Whanganui-ā-Tara. Hei tāna ki te hunga pāpāho mō te tahua pūtea o tēnei tau nei, kei reira ngā wawata taumata rau, ngā wawata pae tawhiti e takoto ana, nō reira tāria te wā ka kitea ake ngā hua. Hoi nō ra e kare mā, kei te rūma karere o te reo tātaki nei tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane kai a ia ētahi atu whakamārama e pā ana ki te tahua pūtea o tēnei tau me ngā whakapuakitanga tuatahi a te Minita i ngā take pūtea a Nicola Willis. Nō reira, Mārena, kei te nama te kāwanatanga, kei te nama tēnei whenua, he aha tā te kāwanatanga e maunu anō ai tātou i te korokoro o te parata? A e hoa hei tā te Minita Pūtea Nicola Wallace, he nui te pūtea ka whakapaua ki te hauora, ki te mātauranga, ki ngā tāngata whaikaha me ngā pirihimana. Ko te aronga o tēnei kāwanatanga mō tēnei tau tahua pūtea nei, ko ngā kaimahi kei te kōkiri i ēnei ahunga mahi. Nā te mea kei te pōkaikaha rātou ki te utu, ngā hauora i. i te mahi me te utu nama. Nā reira hei tāna anō hoki ko te orangatanga o ngā tāke hei waha i te 83 paeheneti mō te hunga mahi kei kei runga iho i te 11 tau te pakeke, Scotty. I kī hoki ai a Nicola Willis ki te hunga pāpāho, me kī, koinei te pō hei mua atu i te whitinga mai o te rā. He aha te tikanga o tērā kōrero āna? Ko tētahi o ngā kōrero i puta ka raru ko ngā tāngata ka whiwhi penihana. Nā te mea e hihia ana te kāwanatanga kia makere mai he 50,000 o aua tāngata kei te penihana hei te tau 2030. E hia kē nei hoki ngā Māori Ka pā kinotia. Ko aua momo tāngata ko te hunga mauhere, te hunga mate, Scotty. Rātou hoki e noho ana ki tāwāhi. Nō reira he nui ngā pātai me whakahutua e te kāwanatanga ki te whakatika i tēnei raruraru. Tika marika tēnā kōrero. E mihi ana ki a koe e Mārena i te pai o ēnā whakamārama. He maha ngā pātai hei whakautu mā te kāwanatanga. E mihi ana ki a koe e Mārena Mane e te iwi i te taiwhanga karere o te reo tātaki nei.